Yeah, música de 7-9, hip hop local del patio. Ya tú sabes, aquí en la emisora con tu estilo bien, la que apoya el talento aquí. 7-9. Oye, no olvides Radio Joe Indie Sessions, domingo 6 p.m. Filler presenta. Si la noticia es freaky, Captain Joe te lo cuenta ahora, en los Freaky News. Yeah. Freaky News. Empápate bien con las noticias más locas, las más chilling. Las que tú te quedas, no puede ser. Pues así de ricas son los nuevos sabores de Filler. So ya tú sabes, busca en tu supermercado, en el gas station, en cualquier parte donde estés, ¿verdad? Procura por tus papitas saladas Filler para cualquier actividad, para la playa, para los get-togethers, para los monchi. Empápate con Filler, presentan la Freaky News. Oye, chequeate esto, mano. Esto sí está súper freaky. Bueno, esta primera noticia, hay ricos que pudieran pagar lo que sea por comida, pero pues también pues hay gente pues que no pudiera, que es el caso en el cual pues ahora mismo pues vivimos. La comida más cara del mundo, $40,000 por cucharada. Ni siquiera es por un plato, es por una cucharada. ¿Qué tendrá esa cucharada? Pues mira, chequéate esto. A veces hay, pues, como todo, hay menús que pueden resultar costosos, otros económicos. Pero sin duda, este es el plato más caro del mundo. ¿Verdad? Este plato que es un tipo especial de caviar, hecho con extraños huevos de pez albino, envuelto en oro de 22 quilates, que cuesta hasta $300,000 el kilo, lo que valdría $40,000 una porción del tamaño de una cucharada de té. El caviar oro blanco, que se sirve en los restaurantes más caros del mundo. La especie se llama Estrotarga blanco y es una creación de un Walter Grewley, un australiano de 51 años que cría peces junto a su hijo Patrick de 25. Según el joven, proviene del esturión blanco albino, que es extremadamente raro. Para hacer un kilo de este oro blanco se necesitan 5 kilos de caviar que luego serán, ¿verdad?, deshidratados y se utilizan los más viejos debido a que pues, sus huevos son más elegantes, aromáticos y tienen mejor sabor. Wow, $40,000 por una cucharada de caviar con oro 22 quilates. Bueno, no, muy caro, eso es muy caro para mí. Freaky News, noticias locas. Oye, chequéate esto, mano, esto pues, en esta ocasión, bueno, vamos a relajar a una mujer que pues la captaron roncando como turbina de avión. Es normal, eso le pasa a hombres, mujeres, jóvenes, niños, viejos, no importa, hasta los perros roncan. Y pues, si tienes mascota, pues puedes chequear, sabes que no estoy tripeando, es la verdad. Hay perros que roncan y bien duro. Pues este es el caso de esta mujer que ronca como turbina de mujer. Ok, checate esto. Esta mujer que logró trascender en las redes sociales por sus ronquidos que fueron comparados con algunas turbinas de un avión. Así publicó la revista TV Notas. Mientras se quedó dormida fue grabada y agregaron un avión de juguete que vuela cada vez que ella emite el sonido. De hecho, tengo aquí un videito para que ustedes más o menos vean el sonido de cómo chequea. Eso es duro, pero da vicio. Mira, le ponen un avioncito que se escucha por ahí. Es un control remoto que le ponen y los ronquidos son algo... Bueno, ustedes lo están escuchando. Algo de que bien demasiado. Diablo, eso está freaky. Pues mira, pues según TV Notas, según el portal de M Medicina, los ronquidos no son considerados una enfermedad, pero deben tomarse en consideración cuando están acompañados de las enfermedades, ¿verdad?, de apnea del sueño o interrupciones de la respiración. Según, ¿verdad?, The Best Vine Comes, este video que fue grabado el pasado 7 de febrero ha sido visto por más de 3 millones de visitantes a la red social de YouTube. So, parece que van bien. Freaky News, noticias bien locas, llegaron gracias a ti, a Filler. Empápate bien con las papitas saladas de Filler. Ya sabes, buscarlo en el supermercado, en la farmacia, en cualquier lugar, ¿verdad?, donde estés haciendo tu compra. Procura por Filler y lo puedes llevar para cualquier parte en sus bolsitas ahora súper chévere, a $2, o chequéalo.
Filler, empápate bien, presentó la Freaky News. Seguimos con más música. Red Hot Chili Peppers, blasteando tu radio. Aquí en el Good Morning Show del 106.1, en la emisora con más música, mucho más variedad que ninguna otra. Red Hot Chili Peppers. Radio.